Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja onorár muúntu uggúa becá-becí kimoti hádis córif loi házir óiyi. Kiyamotor maçór mazé honó sáiya no tákibou de thaimor mazé, yá nofsí yá nofsí goríbou de thaimor mazé, sát kisímma maincóre Allah subhánahu wa taalar arcór sáiyar tóle zaga dibou hoddín hon manúic. Éntoile aijjar bidiyó bicí kúcir hotá, kúcir bidiyó. Muúmenolla bóliyoré, tuñí zodi uggúa musúlmanor fua ói tákile, tuáñlla ibá bicí kúcir bidiyó óit fare. Etolla mor báiyain ókkol, bidiyó bec bec cíyar gorí diyum, ar Islamic Spirit Suruma subscribe no goró dóile yar age añárar fúañti endilla subscribe gorí zuwani tákiba, ar bec bec cíyar gorí diba. Bidiyóre cúru gorí, hon hon manúic, sát kisímma manúic, ziíne arcór sáiyar tóle zaga faibóu, íin hon manúic, ér bútore añára así né nái, tóile sai. E hádissúa Buhári Córifor hádis, 6806 lombor hádis. E hádissúa rowayet gorédde Hozorot Abu Huraira rodiyalláhu anhu rowayet goijjé, Nobi Korim sollalláhu aláihi wasallom formadde, uá manúic, ze manúiccín kiyamotor maçór mazé Allah tabaraka wa taalar sáiya baade honó sáiya no tákibou, yá nofsí yá nofsí goríbou thaimor mazé Allar arcór tóle, sáiyar tóle zaga faibóu hoddé manúic íin hon manúic, íin manúic íin a. Mor báiyain ókkol, adel, hákem. Endilla añárar hotár mazé hoitó gile, somazor mazé zibá úkkata ciyarmen, adel hákem, adel uggúa, mazí wagaira ziín añára hoóir ehón somazor mazé añárar zimmadar, endilla uggúa sóhi bisar goróiya zibá asé íba kiyamotor maçór mazé, mane, manúic íbaye Allar arcór sáiyar tóle zaga faibóu. Sóhi bisar goróiya zibá úkkata ciyarmen asé, ehón zobanor mazé hoitó gile. Endilla ó noujuwan báiwa Allar arcór sáiyar tóle zaga faibóu, zibáye ebadot gorédde, nizor juwaniré ebadotor mazé félaiyé, haçaiyé, diyé. Juwanir thaimor mazé Allar ebadotor mazé tar cómogan haçaiyé, manúic íbayó Allar arcór sáiyar tóle zaga faibóu. Mor báiyain ókkol, endilla uggúa manúic zibá tonhá háilla gá baade, ene nizor Allar yadot mazé nizor sukór faniré féla, háilla gá baade nizor Allalla, Allalla bóliyoré háles, ene ebadot goré dé, sukór faniré féla. Sukór fanir dam becá beci aiccé, hádis córif mazé beci rowayet ókkol aiccé. Sukór fanir dam, eéñtte sukór fani mani endilla sukór fani noó. Eçé somazor mazé uggúa añára hañdi duwa, e sukór fani noó. Allar dhoore, Allar bóiye, Allar ebadotor mazé, mane, Allar hañsé sákkitar diya foribó en hoiyóre, mane, zibá sukór fani féla, sukór fanir becá beci dam asé. Endilla uggúa báiyo Allar arcór sáiyar tóle zaga faibóu. Ar uá báiye, ó maiyafuwa de morotfuwa, mane, Allar arcór sáiyar tóle zaga faibóu. Zibáye, zibár dillán mosjidor mazé sob cómoi ki táke? Taaluk táke. 24 gónta azanor thaimor falla, azanor thaimor falla. Yáni nomásor kíyal ze maincóttu táke, mosjidor uzu íbar dillán zai táke, zendilla ek ottó foila hát ottó fora no zagói, endilla noó. Kolóffan 24 gónta mosjidor uzu táke mani, tóile maiyafuwa óile íbar kolóffan mosjidor uzu tákile mottor íba arcór sáiyar tóle zaga faibóu néki? Noó, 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 hargis noó. Maiyafuwa óile ek ottó nomás fori, ar ek ottó nomás foribálla ze maiyafuwattú kíyal tákibóu, maiyafuwa íba kiyamotor maçór mazé Allar arcór sáiyar tóle zaga faibóu. Mor báiyain ókkol, maiyafuwa ók, morotfuwa ók, nomás zattú kíyal táke, nomásor uzu 24 gónta manúic íbayó faibóu. Ar uggúa zibá Allah, Allah bóliyoré muhábbot goré. Muhábbot boóut dhílla asé duniyar mazé. Añára ziín gorí 99 yían muhábbot íin noó. Allar waste muhábbot gorá. Manúic uggúa bifodot baijjé, manúic íbaré thiañ 10 thiañ udár dódde, manúic íbaré górgan baní dódde Allar waste. Eén noó de ki, íbaré górgan baní di uçá hottó arekkán gorí dibálla, sijjá háttun. Endilla kessú ói no faribóu. Allar waste ówa foribóu. Allar waste gorídde iín. Ziyán goríba goró, Allar waste ar uggúa báiyoré, ar uggúa muúmenoré muhábbot gorá yían jaiyes. Allar waste ówa foribóu. Ene, endilla addá háttun nofá hásel goríbálla, fáida uthaibálla zodi ódde óile, e manúic íbar muhábbot Allar waste dóra no zaibóu. Ze maincé Allar waste ezzone arzon loi taaluk raké, muhábbot raké, íbaré Allaye banaiyé dé, moré Allaye banaiyé dé. Kelling hala nái, kolhor mazé honó kufíri nái. Endilla zodi uggúa manúic ar uggúa maincór sáte muhábbot raikké dé óile, manúic íbayó kiyamotor maçór mazé Allar arcor sáyar tole zaga faibo. Zedin niki Allar arcor sáyar tole baade, yáni Allar rahámot baade honó ufái no tákibo, hén thaimot manúic íba zaga faibo ya. Ar uggúa manúic uba, zibáye endilla uggúa maiyafuaye dawot diyé, ze maiyafua uwa cúndorot, uñsolot, mane endilla elómot, hár mikkát mazé barik. Yáni ze honó uggúa maiyafuaye eggúa maincóre dawot diyé, e dawotot mazé ze manúiccúare dawot diyé, manúic íbaye nizor Robor muhábbot loi, añáre Allaye kiyamotor din dóribo en hoiyóre, ze maiyafua uwa dawot dil, ze maiyafuallá burai goríbolla mouka óil, endilla mouka fai baade zodi maiyafuar hañsé morotfua no za dóile, kiyamotor maçor mazé manúic íbaye Allar arcor sáyar tole zaga faibo. Alhamdulillah. Héndilla uwa manúic pucida tor uore sódka goré. Denáte dile baáñte hoi no fare, baáñte dile denáte hoi no fare. Hén mani honíkka no zane fán sódka goré. Añárar somazor mazé sódka goré de íba sódka no. Íba sódka goré de no, falanar mazé gusto bole diyé, falanar mazé 40 kezi diyé, falanar mazé thiañ 2000 diyé bole uwa ruzar mazé. De de zokat, hoó de hadiya. Endilla bibinno dóronor mutamuti ze jiníccán, ene endilla Allar Rosule areggúa hádisor mazé hoiyé, "ومن تصدق يرائي فقد أشرك." Ze manúiccúaye sódka goijjé, deháibolla goijjé, manúic íba hoó de cirik goijjé. Íba no. Baáñte, denáte dile baáñte hoi no fare, Allar waste dilam de en kuri thíkka. En hoiyóre ze maincé niki sódka goríbo, hoi no fare fán, maincé hoibálla no, falanottú bole sódka goré, saá sána hondilla gom manúic. Hén hoiyóre maincé hoibálla, riya goríbolla no, nizamor mazé diyóre zagói. Endilla sódka zodi denáte diye, baáñte hoi no fare de endilla sódka goijjé dóile, e manúic íbayó, mane, kiyamotor maçor mazé honó sáiya no tákibo de thaimor mazé Allar arcor sáyar tole zaga faibo hoó de manúic íbayó, éçe bútottún zibáye sódka goré, pucida tor uore. Mor báiyain ókkol, yiántun háttán hotá onoráre boyan goijjí, añárar somazor mazé iín añára onorá ekkánot dánai diya. Aksor manúic adel hákem nái, zulúm goré hákem, ze ziyántu faiyé yíantun mari zaré zeddúr fare eddúr zulúm gorí féladde. Ó báiyain ókkol, zodiyó hók bisar goittám buli Allar arcor sáyar tole zaga faitam. Allah beggúnore Allar arcor sáyar tole zaga faibolla, hók bisar goríbolla, hók bisar goríbolla. Ar jouwan, jouwan tákite Allar ebadot goríbolla. Ar ekéla thaimor mazé eçé honíkka nái buli hoiyóre, háillaga, endilla añára súzuk faiyí dóile Allar ebadot gorár mazé félaibolla. Endilla 24 gónta nizor kolóbban nomásor uzu kiyólla ka, mosjidor uzu kiyólla ka mani, nomásor kiyólla ka, en no dekí mazé mazé foron, mazé mazé no foron endilla no. Endilla zodi ódde óile, añárar kolób mosjidor uzu laiggá tákibo, zodi añára ehón asóror nomás foijjí, keéngorí mogoror nomás hoóñtte foijjúm, íbar muúminor kolóbor mazé zikir goillé, íbar mosjidor uzu íbar kolóbban zai táikke de dile buzá zaibo, kiyamotor maçor mazé íba arcor tole zaga faibo. Ar uggúa uwa manúic, zibá Allar, mane Allar muhábbote muhábbot raké. Mani ziyán goré yían Allar waste goré. Faida hásil goríbolla no goré. E manúiccúa yó arcor sáyar tole zaga faibo. Mor báiyain ókkol. Ar uggúa uwa manúic, zibáye eggúa cúndoijja maiyafuare dawot diyé, mane eggúa maiyafua dawot diyé, sailé íte zeén mone hoó héen gorí farer. Walakin manúic íbaye, mane Allaré dhoraiyére, dhorai, e maiyafua zibáye dawot dil ba ze rastagán íbaye fail, guná goríbolla mouka yíanottún basiyóre aiyón. Manúic íbayó kiyamotor maçor mazé hóde hóde húbohú zaga faibo, Allar arcor sáyar tole zaga faibo. Endilla areggúa bonda uba, ze manúiccúaye sódka goré pucida toror uore. Yíanore añárar hotár mazé luwaiyóre goré, honíkka hoi no fare fán goré, baiththá hotá. Allah subhanahu wa taala añáre de onoráre e háttán ham iínor bútottún gorí, Allar arcor sáyar tolor zaga ziyán asé yíanore banai loiyóre, Allar arcor sáyar tolor zaga mani buzá foredde kiyamotor bazaror mazé añárattún Allar rahámotor tole gólon. Ze maincé Allar rahámotor tole góli no faribó, arcor sáya mani añárar asól zaga ya. Allar lot faiyum de, jonnot faiyum de ya buzó. Allar arcor sáyar tole zaga no faiyum buli, no faiyum mani añárattún bedicá, jahannamot za foribó diya. Héntoile buzá zar, Allar arcor sáyar tole zaga mani jonnot, Allar arcor sáyar tole zaga no fon mani jahannam. E hotálla mor báiyain ókkol, aññí edde onora ze duniyar kuno kuno así de mor báiyain ókkol, e Allar arcor sáyar tole zagaré toiyar gorí, duniyattún mumin, fakka mumin boniyóre zaibálla buliyóre fottí uggwá báiyaindóre toufik enayet formok. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beci beci share gorí do. Etukkún fán sai de yíanolla onore beca beci cúkuriya.